Ndeh, takuik ambo mah. Ndak pernah ambo mancaliak urang takah iko ko doh. Ndeh, numpang lewat. Numpang lewat, Pak. Numpang lewat, Pak. Takuik ambo. Urang a tu. Comel. Takuik den. Mau doh den tadi ko. Uda. Iyo, ah. Aduh, aduh, tu, Da. Ah, ado masalah, ah? Itu tu, Da. Nah, baru sakali tu, den mancaliak urang takah itunyo, Da. Pailah tengok di Do situ tu. Takuik lu. Pailah, Da. Iyo, baik. Iyo. Iyo lah, kau baik kalau lah cacameh, upik mo den buah, awak caliak awak situ, bah. Ah, wah. Awak kaja lah sinan tu lo. Hai, caliak. Oi, tu mah ka. Ma baik. Tu mah. Iyo, mah. Hah? Manga gaek tu. Nak nyo pabuek dek urang ko doh, baik. Hah? Wah, duduak sinan lah. Iyolah, jadi di baik. Nyo iyolah. Caliak bana lu. Lain no deh, mah. Langka gua. Iyo. Pak sapo sih ndak? Ya, duduak dakek nak, Pek. Hah? Iyo, jadi. Awak duduak nan tu lah. Ah, iyo. Si, Pak. Pang duduak, Pak. Isi, Pak, ya? Ya. Enggak tu, Pak. Iyo. Baik. Ini. Mangapa siko, Pak? Aniang, Pak? Aniang sih, Pak. Ini nyo pabuek dek urang mode iko ko dah. Sarami ko komplek, ah. Ko manga gini? Batarak. Batarak bantuak apa ya, ha? Iyo. Mangecek indak. Iyo. Serius, Bang? Serius, Bang. Ko iyo. Apo punyo lah batai, tantu bare maha. Iyo. Iyo. Ado jo urang pabuek mode ko, kan? Apo di tu lah, Pak? Ko lah zaman. Nah, itu lah tu. Awak lah zaman ko dah ado sudah nyo buek urang takah iko, ha? Nyo pabuek urang mode ko. Apo ko lah lamo duduak siko, ah? Ko maitung batahun ko mah, Pak, ah? Kalau caliak nah. Komplek lapang siko, banyak rumah urang. Iyo. Ah, nan nyo pabuek, ambo pun bingung mancari. Ndak karajo Nabi tu. Nyo pabuek urang mode ko doh. Kok caliak-caliak bantuak untuak sia? Kok raso kenal ambo caliak, wah, bantuak pengusaha lah. Pengusaha tu gagah ko iko, Pak, ah. Iyo. Nan sangaik gagah tu, apo iko nyo pabuek. Ayo lain lah. Kalau dikecek cari nomor, nak beko nak. Ayo, nak betul baik. Awak minta nomor, bah. Aku pasang 5.000 ko baliak. Iyo, nak lagi dulu. Ada main TV. Dalang je. Sakali je sahari-sahari si tingga lai. Urang mangadu-adu lai siko sini. Pulang ni, ni, ka ma awak lai ko yo?